Northern Angami Christian Revival Youth Fellowship laga 6th Triennial Music Fest to January 17 Capital Cultural Hall Kohima te hobo. Assam laga Golaghat district laga Dergaon te Wednesday fujor 5 baji nishina te dangor accident ekta hui kene 12 jon manu murishe aro alag 35 jon jokhom hoishe. Delhi laga Jantar Mantar te 100 opor junior wrestlers khan Bajrang Punia, Sakshi Malik aro Vinesh Phogat khilaf andolan kuri kene Indian wrestling jamela te nutun twist ahishe. Western Japan te kara earthquake ahi kene 62 jon nishina ke murai dishe aro alag jon building laga niche dubi kene thaka khan ke ulabole kam kurishe. Hello viewers, apni sobke NLTV Roundup te swagat kuri ase. Ami Gopeka, ahibi te news sai labo. Tourism aro Higher Education Minister Temjen Imna Along pra Wednesday din X te post kuri kene Minister of Education, Skill Development and Entrepreneurship Dharmendra Pradhan ke log kura opor janaishe. Tourism Minister pra Dharmendra Pradhan ke nutun saal laga badhai janaishe aro logot Pradesh laga higher education opor kotha khan kurishe. Purana Bazar laga National Highway 29 to bishi bia halat te thaki kene ahi ase. Etu opor NLTV pra Wednesday din Purana Bazar laga gaon bura Vihoto Yapthomi ke kotha kurishe. Yapthomi pra koishe ki NH 29 to haribole samay ahi ase. Council pra concern department ke etu mamla opor sabole bishi bar binti kurishe. Hoile bi department pra nasa opor Yapthomi pra mon afsus janaishe. Yapthomi pra concern department ke etu mamla opor jaldi sai kene kadam uthabole binti kurishe. To viewers, ahibi ami khan laga reporter Lembi pra etu opor aro details jani lobo. Rasta tu Renewal showroom opposite te ase. Titya ama khan council meeting kurishe. Aro meeting kuri kena department chairman logo koishe, tai he jai kena report kuri dibi. Kile mani dosa man tu jaile bi nam nai. Aro chairman he jai kena koi dile, government tu aro department tu action lobo nai ki koi kena ja sal pra chairman logo koi kena tai jai kena koi dise. Hoile bi itya loike eku sai dia nai. Tate jodi accident hoi jaise koile aro kiba ghatna hoi jaise koile department he pukhibo na, government logo dibole ase. Etu ama khan ke bi kobo lage, ama khan bi ahibo office te, to ama khan bi ahi kena apna khan department logo hutibo, ek sal hoi jaise, aro eta next 23 te koise, eta 24 te ahi jaise, etu karne etu rasta banabo na nai, koi kena hutibole mon ase. Ama khan tu pheka nai. Ini kun phekaise najane, aro etu bi bhanga sanga lagai ta ase. Eta loike kura nohoi kena aro etu bi harai ja nishina ase ami dekha hisab te. Aro moila he tate aha ja manu sob phelai dia ase. Titya etu moila phela jaga hoile manu aha ja bi digdar hobo. To ama khan tu jai kena ekbar koi dise, bura khan tu ja aha bi digdar, to apna khan hi jai kena koi dile. Ama khan bi enka koi dise, koi kena apna khan koi dibi. Jodi apna khan la kotha bi noloile, ama khan bi jabo eku nohoi. Jai kena tai khan ke aro joldi banai dibi bi kobo. Northern Angami Christian Revival Youth Fellowship laga 6th Triennial Music Fest to January 7 te Capital Cultural Hall Kohima te hobole ase. Fest ke Christian Revival Church pra host kuribo. Etu logot 28 churches khan fest te hissa lobo aro 1500 youth khan hissa ahibole ase. Press conference te NACRYF President Pilivotio Solo koise fest laga objective to reignite the faith of the youths through music ase. Etu logot YouTube te duita services ke live telecast kuribo opor janaise. Press conference te organizing committee convener, organizing committee member, NACRYF music secretary, event show director mojud thakise. This year and this time, about the Triennial Music Fest, we are looking forward to reignite the faith of our youths through music. The 6th Triennial Music Fest of the Northern Angami Christian Revival Youth Fellowship will be held happening on 7th of January 2024 at Capital Cultural Hall. This is the sixth time that the Triennial Music Fest is going to happen. A total number of 28 churches will be participating here. We're expecting around 1,500 delegates. The service, we have two shift service. The morning service will be held at 10 a.m. in the morning, and the evening service will be held at 2 p.m. respectively. We are planning to have a live telecast on YouTube in our CRC Kohima Village channel as well. This year and this time, about the Triennial Music Fest, we are looking forward to reignite the faith of our youths through music. Member of Collective Leadership, Lieutenant General Retired VS Atem VC ke Government of People's Republic of Nagalim laga Deputy Ad Hoc Kilonser banai dishe. Etu toh national necessity aro government laga administrative functioning ke aro mojbut kuribo nimite ase koi kene Yario Kyo Tuku pra Wednesday din press release ekta te janaishe. Etu opor oath of allegiance aro secrecy toh January 8 te lobo koishe. Manipur karone nutun saal toh dukh aro suku pani pra suru hoishe. Iman mohina pra chuli thaka jhamela te aro Monday din insurgent group ekta pra allegedly pasjon manu ke murai dishe aro alag pasjon ke jokhom kurishe. Etu logot aro Tuesday din armed militants pra Manipur police laga barrack Manipur laga border town Moreh te ambush kuri kene charta police commandos aro ekta BSF personnel ke jokhom kurishe. Nutun saal te etu hadsa khan hua pra Manipur laga jaga jaga te aro ekbar tension phelaishe. Chief Minister N Biren Singh pra etu opor troubles makers khan ke warn kurishe. Judi center pra valley area khan te aro Armed Forces Special Powers Act reimpose kuribole faisla loile trouble makers khan zimidar hobo koishe. Committee on Tribal Unity aro Indigenous Tribal Leaders Forum pra area kote Kuki manu bishi ase, tate Wednesday midnight tak 24 ghanta shutdown hobole matishe. Joa saal pra suru hua jhamela toh ketia khotom hobo aro ketia hal ahibo, etu sawal khan laga jawab sob manu pra rukhi ase. Assam laga Golaghat district laga Dergaon te Wednesday fujur 5 baji nishina te dangor accident ekta hoi kene 12 jon manu murishe aro alag 35 jon jokhom hoishe. 45 manu ke buki kene bus ekta Tinsukia laga Tilinga Mandir te jai thaka homoi truck ekta logot lagishe aro hadsa hoishe. Koila buki thaka truck toh Margherita pra ahi thakishe koishe. Etu hadsa hua piche police pra jaga te punchishe aro sob jokhom hua khan ke rescue kuri kene Jorhat Medical College te ilaj nimite loi jaishe koishe. Reports hisab jokhom hua khan majot kunba toh bishi biya halat te ase koishe. Etu logot jaga te mura manu khan laga lash toh postmortem examination nimite pathai dishe. Aro police pra etu mamla opor judge kuri ase koishe. Assam laga Dergaon te Wednesday din accident hua opor Prime Minister Narendra Modi pra ex gratia dibole elan kurishe. Accident pra mura laga khandan manu ke 2 lakh aro jokhom hoi kene thaka khan ke 50,000 dibo koishe. Etu toh Prime Minister's National Relief Fund pra dibole ase. Road mishap pra manu mura khan opor PM Modi pra mon afsos janaishe aro jokhom hoi kene thaka khan ke juldi gao bhal hobole tai laga pratna janaishe. 151 nishina Myanmarese soldiers kun Mizoram te polai ahishe, tai khan ke Tuesday din wapas tai khan laga desh te pathai dishe, koi kene Assam Rifles pra janaishe. Myanmarese soldiers khan ke Myanmar Air Force pra Aizawl pra sidha Myanmar te airlift kurishe koishe. Etu soldiers khan toh December 29 din Mizoram laga Lawngtlai district te ghusi kene thakishe. Arakan Army fighters pra tai khan laga camp international borders osor thaka kabza kuri lua opor tai khan toh Mizoram te polai ahishe. Etu din pra loi kene tai khan toh Assam Rifles laga custody te thakishe. Delhi laga Jantar Mantar te Monday din 100 nishina junior wrestlers khan pra Bajrang Punia, Sakshi Malik aro Vinesh Phogat khilaf andolan kurishe. Andolan toh tai khan laga 1 saal laga career ke loss kuri dia nimite ase. Junior wrestlers khan toh Uttar Pradesh, Haryana aro Delhi pra ahishe. 300 nishina wrestler Arya Samaj Akhara, Chhaprauli, Baghpat aro Narela pra Virendra Wrestling Academy pra ahishe. Security personnel pra andolon homoi halat ke thik rakhibole kosis kurishe. Protesters khan pra andolon te UWW Save Our Wrestling from These Three Wrestlers laga banner khan dhuri kini andolon kurishe. Central Sorkar pra Citizenship of Amendment Act laga rules khan Lok Sabha election aha age te notify kuribo koi kini janaishe. Sorkari officials khan pra etu development opor khobor janaishe. Aro koishe CAA laga rules khan tayar hoishe aro individuals khan Indian citizenship nimite eligible hoi na nohoi etu grant kuribole laga process to jaldi suru hobo koishe. India te non-Muslim immigrants Afghanistan, Bangladesh aro Pakistan pra December 31, 2014 laga age te nohoile bi piche te gusa manu khan nimite CAA to ekta rasta ase Indian citizenship pabole nimite. Delhi, Uttar Pradesh, Haryana, Punjab aro Rajasthan laga jaga jaga te Wednesday din cold wave condition chuli thaka homoi fog laga dense layer pra bhorta hoi kene thakishe. Etu opor transportation te digdari samna kuri kene 26 trains nishina asar hoishe. Shehar laga isolated jaga khan te moderate pra dense fog thakishe. Safdarjung te minimum temperature to 7.3 degree Celsius thakishe. Etu opor janta khan pra tai khan ki dukh digdari samna kuri ase, etu khan opor janaishe. ठंड काफ़ी ज़्यादा ठंड है, हाथ पैर सब वगैरह ठंडे हो रखे हैं। जैसे पैदल लोग चलते हैं उसमें काफ़ी दिक्कत आ रही है कि हवा चल रही है, काफ़ी ठंडी हवा चल रही है, तो साधारण दिन की तरह आराम से काम नहीं कर पा रहे हैं। धुंध की भी दिक्कत आ रही है, बाइक पे भी करते हैं, गाड़ी में भी करते हैं, तो काफ़ी परेशानी होती है धुंध की वजह से। यहाँ तो बहुत बड़ी शीत लहर चल रही है और ये कोट से भी सर्दी नहीं रुक रही है। इसके लिए कंबल ओढ़ के फिर सर्दी का बचाव करें। हवा तेज चल रही है, कंबल से तो थोड़ा फर्क पड़ता ही है। जो हवा चल रही है, हवा को प्रोटेक्शन करती है। धुंध की इतनी नहीं है जितनी सर्दी की है। सर्दी में कुछ ज़्यादा प्रॉब्लम है। इस बार ज़्यादा लग रही है, पिछले साल तो कम थी, इस बार ज़्यादा है। शीत लहर चल रही है, लहर से ज़्यादा ठंड हो रही है। पैदल तो कम ही चल रहे हैं लोग, सब अपने पर्सनल गाड़ियों से ही जा रहे हैं सर्दी की वजह से। ठंड पहले से ज़्यादा हो गई है। दिसंबर में थोड़ी वो थी, कम थी। दिसंबर में बहुत उम्मीद थी, पर जनवरी में ठंड बढ़ गई है, जो कि बढ़ती है, ये तो नॉर्मल ही बात है। अभी 26 जनवरी तक के बाद ही मौसम वो होएगा, बाकी तो हम दिहाड़ी मजदूर वाले हैं, हमें तो ठंड का कुछ ज़्यादा ही वो रहता है। हाँ, अभी काम करके आ रहे हैं, अब बस घर की तरफ जाएंगे। घर नियर बाई पहाड़गंज की तरफ ही है हमारा घर। हाँ, तो रोज़ का हमारा यही रहता है, 11 बजे के बाद, 11 के बाद थोड़ा बहुत आग सेक के 12 बजे तक वो हो जाता है। Donate 4 days laga campaign te Congress pra itia tak 10.15 crores poisa jama kurishe. Senior Congress leader aro party treasurer Ajay Maken pra X te post kuri kine koishe ki maximum donation party pra jama kura to Telangana pra 1.72 crore aro Haryana pra 1.21 crore ase. Donate 4 days campaign te maximum donation dia states to Telangana, Haryana, Maharashtra, Rajasthan aro Uttar Pradesh pra ase. Congress President Mallikarjun Kharge pra crowdfunding campaign Donate 4 Days to December te launch kurishe. Supreme Court pra Lok Sabha Secretary General ke TMC Mahua Moitra pra tai laga expulsion khilaf petition dia opor notice ulai dishe. Court pra official ke 3 hapta bhitor jawab dibole koishe. Court pra itu logot Moitra ke Lok Sabha te hissa lobole pra mana kurishe. TMC MP Moitra pra tai laga parliamentary login detail businessman Darshan Hiranandani logot bribes loi kine share kura nimite ethics panel pra guilty paishe. Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal ke Wednesday din ED pra summon kura ke skip kura nimite BJP pra tai ke criticize kuri kine koishe ki Kejriwal to hidden motive cholai ase. BJP National Spokesperson Shehzad Poonawalla pra koishe ki aji aru ekbar Kejriwal to third summon skip kurishe. Tai inika kura to tai kiba lukabole ase koi kine Shehzad pra koishe. Kiba lukabole thaka nimite Kejriwal to criminal nishina polai ase koi kine Shehzad pra kotha pra hamna kurishe. Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal to tin bar nimite 8 pra huda hudi kuribole mata te janai. Delhi excise policy te alleged irregularities thaka logot jura money laundering case te huda hudi nimite matishe kintu janai kuishe. Investigator khan to WhatsApp pra Kejriwal laga jawab paishe aro tai kuishe ki itu summon to illegal ase. Officials pra kuishe ki itia investigators khan to agency laga press aro legal experts logot itu jawab opor kotha kuribo aro next step ki hobo itu sabo. Delhi Education Minister Atishi pra Wednesday din Delhi Chief Minister aro AAP convener Arvind Kejriwal ke 8 pra summon kura opor kuishe ki itu to politically motivated ase. Atishi kuishe ki BJP leaders khan laga ghor te crore crore poisa paishe, kintu 8 pra tai khan ke huda hudi nimite mata nai. Atishi itu bhi kuishe ki itu summon to investigation logot eku connection nai aro itu khali ahi thaka Lok Sabha chunaw nimite opposition khan India bloc bana ke hamla kuribole hi ase. ये बिल्कुल साफ है कि ये एक politically motivated समन है। ऐसा कैसे होता है कि पहले भारतीय जनता party press conference करती है, अनाउंस करती है कि अरविंद केजरीवाल को समन किया जाएगा, गिरफ्तार किया जाएगा, और उसके बाद ईडी समन भेजती है? ऐसा कैसे होता है कि भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के घर पे करोड़ों रुपए कैश मिलता है, लेकिन ईडी कभी नहीं बुलाती? लेकिन आम आदमी पार्टी के नेताओं के पास, जहां पे 1 रुपया बरामद नहीं हुआ, 1 रुपए के भ्रष्टाचार का सबूत नहीं मिला, वहां पे समन पे समन, केस पे केस, गिरफ्तारी पे गिरफ्तारी। तो ये बिल्कुल साफ है कि इस समन का किसी भी इन्वेस्टिगेशन से कोई लेना देना नहीं है। ये एक राजनीतिक साजिश है। आने वाले लोकसभा चुनाव में विपक्ष का जो इंडिया गठबंधन बना है, उस पर हमला करने की एक साजिश है। लेकिन आम आदमी पार्टी भारतीय जनता पार्टी की ईडी और सीबीआई की धमकियों से डरने वाली नहीं है। हम जांच में सहयोग करने को 100% तैयार हैं। हर चिट्ठी में अरविंद केजरीवाल जी ने लिखा है कि अगर ईडी के कोई सवाल हैं तो वो क्वेश्चनर बना के भेज दें। ऐसा क्या सवाल है ईडी का जो वो कागज पे लिख के नहीं भेज सकते हैं? इसलिए ये बिल्कुल क्लियर है, ये बिल्कुल स्पष्ट है कि ये अरविंद केजरीवाल जी को गिरफ्तार करने की साजिश है, लोकसभा चुनाव से जस्ट पहले गिरफ्तार करने की साजिश है कि वो आने वाले चुनाव में प्रचार ना कर सके और इंडिया गठबंधन तेजी से आगे ना बढ़ सके। बिल्कुल साफ है, जो विपक्ष का नेता अपनी पार्टी छोड़ के भारतीय जनता पार्टी में चला जाएगा, उस पर सारे केस खत्म हो जाते हैं। चाहे हेमंत बिस्व सरमा हो, चाहे शुभेंदु अधिकारी हो, चाहे पेमा खांडू हो, और अभी कुछ ही दिन पहले छगन भुजबल, जिसके भ्रष्टाचार पे तो भारतीय जनता पार्टी ने पूरा कैंपेन चलाया, आज ईडी कहती है कि जी हमारे पास कोई सबूत नहीं है case. University Grants Commission pra desh laga higher educational institutions khan ke drug addiction opor sabole karone kadam uthabole koise. UGC pra koise higher educational institutions khan institution level te campus khan te sensitize kuribole kadam uthabole paribo aro faculty, NSS volunteers aro student clubs through pra osor locations te sensitize kuribole janaise. UGC pra universities aro colleges khan te ragging bon kuribole opor activities, substance free environment ke barawa dibole aro safety measures khan dhyan te rakhi kini common platform banabole opor janaise. UGC laga etu directive to Nasha Mukt Bharat Abhiyan objectives laga line te ase. Japan laga Chuzu Ishikawa Prefecture te Wednesday din mati bia pra hilishe. Etu earthquake series te Western Japan te 62 manu nishina murishe aro rescue workers khan pra building giri kene thaka te phasi kene thaka manu ke bachawole kam kurishe. So viewers, NLTV roundup te etia nimite imane khobor ase.